Padeng pa leb n sõm ne yãmb ye. La ta'taziru, la padem ye. Kad kafartum ba'da imanikum, yãmb kɩf la be yãmb liimaangã lobg poore, yãmb kɩf lame yãmb liimaangã lobg poore. Bõe n wa ne yel-kãngã n kõba zɩlemde d mabiisi zɩlemda ãdem-biis zɩlemda gom-billa yen tẽ fo tõe n gomame n yi lislaangã zak pʋgẽ, gom-billa yen bala tɩ fo yi lislaangã zak pʋgẽ fas tɩ f tʋʋm fãa yɩl sãam. Bãmba yaa gomda yen bala b sẽn yeela wa, yaa gomda yen la sẽn yiisa tɩ be tɩ kad kafartum ba'da iman, yãmb kɩf lame yãmb liimaangã loogr poore saam yɩ lislaangã zak pʋgã wa n kẽ mosã tɩ ãdem-biis sõm n gada zɩlemda, ãdem-biis sõm n gada zɩlem n tʋg n welg n tʋg n yɩɩda Wẽnnaam dĩinã wɛɛngẽ, Wẽnnaam dĩinã wɛɛngẽ. Gom fo sẽn mi, gom fo sẽn mi la ra kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ n fao ye wã ne fo menga yõod yam leo n gom fo sẽn dat dĩinã pʋgẽ. D zoe Wẽnnaam, d zoe Wẽnnaam dĩinã wɛɛngẽ. Gom fo sẽn mi bũmb nina dũni wã meng tʋʋma sãnda n be be tɩ fo pa kẽesd fo noor bee milmã kaalem yĩnga tɩ Wẽnnaam dĩinã mosã yẽ wa lebg yell sẽn yaa faa-faaga fo ning n kɔ fo tõe n goma bũmba fãa hal n tʋg n tãag masaala ninsã sẽn tõe n dɩ zamaana gilli. Yãmb la mikame tɩ nebã gomda la rũndã b pa na n kol bãngdba tɩ b wa yẽ n kõ vẽenem yɛla zugu, bãmb mengã n kaood bʋʋda, bãmb mengã n yokd masaala wa b toore n kaood bʋʋdɔ b toore Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ kɔ. B wãnda yaa bũmbu t'a yaa sãenga a yaa wẽnga n kõ sẽn ne wala lislaangã rũndã rũndã tɩ d bõosd Wẽnnaam, Wẽnnaam maand d fãa gilla gũudum.